Let's chant 3 rounds of Omkara together. Take a deep breath in. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यकेनां योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारिणां सहस्रशिरसं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं ॐ हिरण्मयेन पात्रेणां सत्यस्यापि हितं मुखं तत्त्वं पूषण्णपावृणो सत्यधर्माय दृष्टयेत् ॐ मित्राय नमः। Urdhvasana. Keep the hands straight. Uttanasana. Ekapada, the right foot back. Dvipada. Ashtanga. Urdhvamukha. Adhomukha. Ekapada. Uttanasana. Urdhvasana. Namaskar sthiti. Om Ravaye Namaha. Ekam. Dve. Trini. Chatvari. Pancha. Shad. Sapta. Ashta. Nava. Dasha. Om Suryaya Namaha. Ekam. Dve. Trini. Chatvari. Pancha. Shad. Sapta. Ashta. Nava. Dasha. Om Bhanave Namaha. Ekam.
द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम खगाय नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त। I want all of you to press the heels. None of you are pressing the heels. Keep the legs straight. ಕೈ ಬೆರಳೆಲ್ಲ ಬಿಡಿಸ್ಬೇಕು. ಅಷ್ಟ ನವ ದಶ। ओम पूष्णे नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम हिरण्यगर्भाय नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम मरीचये नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम आदित्याय नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम सवित्रे नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट नव दश। ओम अर्काय नमः। एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्ट
Nava Tasha. Om Bhaskaraya Namaha. Ekam Dve Trini Chatvari Pancha Shad Sapta Ashta Nava Tasha. Om Shri Savitra Surya Narayana Namaha. Ekam Dve Trini Chatvari Pancha Shad Sapta Ashta Nava Tasha. Drop the hands down, just close your eyes. Keep the foot apart, slow down the breath. Relax the facial muscles. Slow down the breath. Let the eyelids be gently closed. No wrinkles on the forehead.